je ndyoherwa ko tuvuga rumwe ahubwo je ahubwo mvuga vyinshi kubarusha la fois passée Rufyiri muri Oricom namubwiye nti vous n'avez rien fait kuva utangura Oricom yari inzigo gusa iri kwirakora we nta kintu na kimwe wigeze uterera cyo tuma igihugu igiturire kigwarwa mu Burundi wakora inzigo gusa fatujya gusa alors que igiturire utegerezwa kumenya pourquoi igiturire binaniranye ko tukigwanya wibaza ko ari problème de l'autorité atabishaka c'est le problème des fonctionnaires tout le monde batari convaincu none nimwirirwa muricarana n'abantu barenganywa mu bucamanza mwese haraho nigera ubona ahantu mu kabare umuntu yarenganijwe mubonye uwacirwa ngo dagodaje muri ako kabare murigera bumujako muti warenganije umuntu parce qu'il n'y a pas de solidarité niko bimeze umuntu yarenganijwe neza araza kidoga mwumva uwamurenganije agacaza mugaca musangira urwagwa ntiwigere umubaza ngo kubera iki warenganije ujyamo igihugu kizokira gute kimeze uko umucamanza ahejeje guca urwagondagonde kandi ubizi agaca gusorora muyo yarimwe igiturire kandi ukumva kunezerewe umusitantera akarenganya umuntu agaca yirenganira mu kumuna ko ari intungane ahejeje kurenganya umuntu ibavuze ikabazana akazirahiye izo yesande criminelle jewe nuko dusanzwe tubizi hariho abantu ngaha bafise mission de sabotage économique bariho ntagira ubesha ko je ndabibona ku munsi no hariho hajeje sabotage ayi misozi mwirirwa murabonisha umwaza ko ari iki nuko rudakunda environnement ngo baruhishe ubutegetsi abantu bagaturira umusozi ntaco yunguka ngo ubutegetsi ngo ndaburuhishe ngo bapararangana bagasorera n'umuntu agiye guturira igihugu rero catabagaye ku mpande zose nimwava mubesha nta gisata na kimwe cy'igihugu kitari carodonekaye jeno ko rumva iyo mboye ikibazo je simba umufanatiki kubera ndamaze kuvyakira neza ku gihugu cari carapfuye impande zose ivyo naravyakiriye ubu rero niga solution kugira nige solution rero niga imvo n'imvano y'ico kibazo